Naka-turn off comment na siya. Wawa naman. Daming hate. Daming angry bird, oh. And that, hindi na ako makapag-comment. Naka-turn off comment na siya. I'm not a haters or I'm not a fan, but look. Simula nung ano nga yung issue nila. Ayan, ang dami na niyang hates. And yung iba naka-limited na yung comments. Look. Puro angry birds na siya. Angry birds. Ah. And look. All comments. Andrea Brillantes limited who can comment on this. Ayan. Limited na siya. Oh, Andrea nyo. Naka-limited comment na. Naka-turn off comments pa. And kung makikita nyo, puro angry bird. Shh. Wag dyan. Dati puro love to nakikita ko. Ba't ngayon puro angry bird na? Oh. Puro angry bird. Nakikita nyo ba yan? Oh my gosh. Kawawang bata. Nagmahal lang ba siya o ano? Ooh, no comment. And hindi man ako nakafollow sa kanya.